Selamat menjelang malam. Lanjut, kali ini saya buat video tentang orang ngorok ya. Saya mau diskusi tentang orang ngorok. Orang ngorok ini contohnya seperti di depan saya. Silakan kalian komen gimana sih, kenapa sih orang ngorok itu berisik nggak buat kalian? Coba lihat suaranya. Nah, gimana menurut kalian? Suaranya sudah merdu. Ini seperti lagu burung kutilang kayaknya. Burung kutilang kan. Model-model tidur gaya ngorok kayak gini ya. Coba kita dengarkan sekali lagi ya. Semakin lama semakin keras ya saudara, mantap juga ini. Kita mau lanjut atau enggak nih? Ngeri juga ngoroknya. Sekian dulu ya, ini video ngoroknya, video nggak jelas. Tetap tonton terus video nggak jelas selanjutnya. Terima kasih.